Assalamualaikum. Hari ini kita mau arakan tuh. Artinya kita mau main palang pintu. Nonton terus ya. Nonton terus sampai full, sampai 2 minggu. 2 minggu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Pantun dulu dong. Pantun dulu. Anak buaya mencari makan pergi melata di waktu pagi. Seni budaya harus kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Lama. Terus kekencengan geus we. Ini cowok. Nah, nanti goyang-goyang. Seperti yang kita rasakan. Assalamualaikum. Ya, sepi banget. Pulang dah. Pulang, pulang. Pulang. Oh, ulang. Yang kenceng ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampang simping. Habis kutang jalan sampai. Siapa itu yang di samping? Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Waduh, taruh. Pegang. Jadi rombongan orang ganteng udah baru pada sampai. Iya. Bang, Apa? Bang, bang. Rumah gondongan, rumah cendane. Pagernya kawat dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Masuk acara sini kudu permisi. Jadi masuk acara sini Kudu permisi. kudu permisi. Iyalah. Eh bang, umpama ibu sebuah keramat. Ah. Abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya? Ayo datang segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Waduh. Ya enggak? Oh, jadi pengen diterima dengan senang hati. Iya. Ke kampung keramat beli kurme, tapi mateng dibawa lari. Artinya? Hormat abang beserta rombongannya terime, tapi lantaran apa semua pada datang sampai kemari? Emang ada siang, ada malam, Ah, ada bulan, tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan perempuan yang di dalam, kagak mungkin ais rombongan datang sampai kemari. Waduh. Tepuk tangan dong. Jadi lantaran anak perempuan. Iya. Anak perempuan di sini punya nama. Siapa namanya? Ayo. Kan, tahun lagi nama perempuannya siapa? Alma. Hah? Alma. Kakak Alma, kakak Alma. Kakak Alma, kakak Alma. Kakak Alma. Kakak Alma. Iya. Kakak Alma punya bapak. Siapa nama bapaknya? Ribet banget, bang. Ribet. Lu kalau lu salah lu pulang satu rombongan mau. Tahun lagi nama bapaknya. Bapak Hasan Basri. Bapak Hasan. Bapak, Tuh, udah. Bapak Hasan Basri. Bapak Hasan. Oh, Bapak Hasan. Iya. Oh, jadi benar Pak begitu Pak. Betul. Jadi lantaran anak juragan gue. Iya. Burung nuri terbang ke awan. Terbangnya tinggi, susah ditangkap. Lu kemari lantaran anak perawan. Emang di kampung lu nggak ada yang cakep? Burung nuri jangan ditangkap. Ah. Kalau ditangkap nanti dia mati. Maksudnya? Di kampung ayah bukan kagak ada yang cakep, tapi yang di dalam udah nyangkut di hati. Buset, Bukan buset. hati ayah ini. Oh, ini abang. Oh. Jadi bener kepengen masuk. Iya. Ikan betutu mati ditusuk. Dalam kuali kudu masaknya. Gue punya jawara palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Emang ambil kain. Ah. Ambil kain di Tanjung Barat, bikin. hantu. Lu pasang kuping biar terang. Lu robohin dulu gue punya palang pintu. Emang anak monyet nyari kutu. Eh, monyetnya biasa aja dong yang nunjuk-nunjuk. Lah, monyetnya kok dendam banget. Bang, anak monyet nyari kutu. Eh. Nyari kutu di atas batu. Ah. Jangan kata rebut palang pintu. Bang, banyak jadi tahu. Bom diinjak jadi tahu. Ih. Lalu sakti. Eh, jangan salah. Apa? Tukang. Oh, tukang apa? Tukang bohong. Tukang bohong. Apalagi tukang makan enak. Jadi lu pengen tahu jagoan gue yang mana? Mana bang Bang, jagoannya? kasih tahu, Bang. Oh, ini hari gue jadi. Iya, jadi Bang, jadi. Sabar. Apa? Ini tunggu kiri. Tunggu kiri. Apaan? Apa? Apa tunggu kiri? Tinggi kurus. Iya, tinggi kurus. Tunggu kiris, tunggu kiris. Yang mana lo? Tunggu kiris. Bang, kalau mau tahu dalam Merawe, abang kudu lihat kalismanan. Kalau abang mau tahu nama Jawara sedikit, gue buka permainan. Musik. Musik dong. Cukup. Jangan banyak-banyak. Ngapa? Banyak dikit bayarannya sama. Buset. Gitu doang. Nah, gitu doang. Ya, Begitu. gitu doang macet cekil. Kecil, cekil. Gimana? Nih, aku tunjukin yang paling bagus. Coba. Musik. Apaan? Apa? Gitu doang. Bocah kurus makan gedong-dong. Maksudnya? Kalau punya jurus sawerannya dong. Wah, oh tuh. Wah, udah megang saweran. Ambil kain buat istirahat. Kain dijemur, rebahin kaki. Kita adain biar badannya sehat, panjang umur dan banyak rezeki. Wah, amin. Wah, lagi. Alhamdulillah. Lagi. Woi, Alhamdulillah. kamu jari jemur ditambah. Ah, Semoga yang nyawer rezekinya melimpah. Amin. Udah lo ngomong mulu kapan buka jurusnya? Iya. Iya, udah tadi repot banget mic. Ayo musik. Oh, gaya. Ayo musik lagi. Gua potong gocap nih. Iya, kan? Musik lagi, Bang. Apa? Banyak dikit bayarannya sama aja. Sama lu kayak dia, duit mulu. Jadi begitu doang. Iya. Jadi lu berani ngelawan jagoan gua. Ini jagoan abang. Jagoan gua. Eh bukannya takut bang. Kenapa? Geli. Wah, geli. Jadi siapa yang mau ngelawan? Ini bang. Abang aja. Apa? Jangan bang. Apa? Ayo jagoan aja juga bang. Jagoannya mana? Nih. Oh. Ayo. Ayo, udah main ayo aja. Jadi jagoan lu perempuan. Iya. Buset. Iya bang, kenapa ya bang ye? Abang takut lawan aye? Kenapa? Gua bukan takut lawan lu, mantan-mantan lu bawa kemari. Bukan mantan gue bang. Oh iya. Oh, mantannya dibawa. Mana mantannya? Buset. Wah. Lu kualat lu ngelawan mantannya, mah. Bukan yang apa, takut ada bininya. Iya. Kualat ngelawan mantannya. Majuan dikit lah. Bang, dulu rawa sekarang akar. Tadinya rawa tempat pemancingan. Maksudnya? Abang, kalau berjawara yang kekeh, Ah, kayak orang cacingan. Nah, iya. Atau cacingan. Iya, ulaan emang gede. Gua bukan cacingan. Apa? Remian. Dan kalau emang tadinya rawat tempat pemancingan, minum juga campur red gua. Maksudnya, Bang? Berkata gua jawara ke orang cacingan, tapi kan lucu sama gua. Iya. Sorry bang, lu bukan level aye. Lu yang kayak gimana? Bukan level gue. Iya. Mana levelnya? Yang mana level? Iya. Dia ada. Tuh, bener-bener. Dia tadi kagak yang beres rumahnya. Bukan yang apa? Level lu pas nyengir kontrakan kosong mulu itu. Tadi hari gua mau lama-lama naik kereta jurusan Tangerang sisik balik berkawan-kawan. Ini cerita jalan perang mati mendelik masih gua lawan. Wes. Musik dong, lu kan dibayar pada. Eh bang, musik bang. Jatuh ini. Lu lemes banget lu belum makan. Makan dari pagi ini. Gimana belum masuk nggak? Gimana bang? Apa? Ayo udah boleh masuk. Lah belum. Biarpun jagoan gue yang satu kalah, lah masih ada gua. Lah, jadi ayah ngelawan abang. Lah iya kalau lu bisa ngalahin gue, lu boleh masuk satu rombongan. Kalau ayah kalah, Pulang. pulang. Iya lo. Tapi sebelumnya gue mau tanya, lu kecil-kecil begini siapa? Bang, jalan-jalan bawa lilin. Ah. Beli cawe-cawe keriting. Iya. Nih semuanya kenalin. Pacarnya Ayu Ting Ting. Waduh, pacarnya Ayu Ting Ting. Bisa aja emang Ayu Ting Ting mau sama bocah kecil. Bawa kayu jangan dibanting. Iya. Bunyi berisik anak kelabang. Maksudnya? Mic dulu dah. Ya. Bawa kayu jangan dibanting. Bunyi berisik anak kelabang. Iya. Jangan dan kayu ting ting. Dewe Persik mantan Ayu bang. Waduh, deh Persik. Tepuk tangan dong. Iya. Eh, ke pinggir rawa minum teh hangat. Iya. Hati girang dikasih kue putu. Lu jawara kecil banget, gua kata ganjalan pintu. Dihina-hina saya diam. Waduh. Dicaci-caciin saya juga diam. Sekarang di sini saya katakan saya kawan. Ya, saya akan lawan. Antek antek asik. Eh, jangan, nggak boleh. Waduh, antek asing. Oh, antek asing. Eh, baju hitam, celana hitam, dijahit kudu pakai benang. Kalau emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Begitu warnanya hitam-hitam. Ah. Jangan banyak bacot, ayo kita berantem. Ayo, perasaan lu mulai ngomong. Apa? Apa sih? Ini jangan begini-begini, nggak boleh. Dorong kencang banget. Buset. Lu gua kata mau ngapain nabok begini? Lo, girang banget lo. Lu tabok sakit. Tawa mulu nyawer dong. Ah, oke. Tendang. Tendang. Buset. Aduh. Lu dua kali kanan kiri digembok sama dia. Bener-bener dah bocah. Ya biar gue sunatin sekalian. Tahu songong banget lo kecil. Iya belum gue sunatin. Kabur. Ya, ah, ini. Kabur. Dah, lu suruh ngambil golok malah duit diambil. Tuh. Saling dong, pantunin lagi. Duit lagi dia. Ikan mujair dijemur di ikan mujair dijemur ditambah. Semoga yang nyawer rezekinya melimpah. Amin. Lu mulu rumahnya disawer. Sabar. Apa? Eh, emang gua topeng monyet? Ganti dong. Ganti apa? Lagunya gini. ABH kami saset. Iya. Serius nggak? Tuan Raja, Apa? Serius nggak? Tuan Raja mau masuk ke dalam. Iya dong. Tuan Raja coba bangun. Baca, bismillah, baca bismillah. Bismillah. Tuan Raja maju tiga langkah. Lu enak banget. Kagak pengantinnya pas lagi dikerjain ini. Ya jangan dong. Eh, jatuh tuh. Bayaran setengah mau lu. Iya lu, pengantin suruh lawan. Jangan begitu. Jangan begitu. Lu kalau kena beneran, eh. Lu kalau kena beneran aja lu. Ya. Enggak ada. Gimana? Gimana, Bang? Apa? Ayo udah boleh masuk. Apa? Ayo udah boleh masuk. Baik. Berhubung kita punya jagoan juga udah banyak, udah kalah. Iya. Ayo mau ngucapin buat pengantin. Apa? Aduh, capek gue. Mangge bukan sembarang mangge. Iya. Mangge kue ini tolong petikin. Ini kita bangge bukan sembarang bangge. Emang menantu yang begini yang diarep-arepin. Satu lagi pesan buat pengantin. Apa? Baju hitam, celana hitam, belah dua, taruh dalam peti. Ayo pesan buat pengantin, kalau udah nikah jangan berantem, hidup selamanya bahagia sehidup dan semati. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, biar babangnya.